Arglwydd, helpa ni ymdawelu a gwybod mai ty di sydd Dduw. Llonydda'n meddylie, a thywys hwy fyfyrio yn dy air. Llonydda'n dychmygion, a chanola hwy ar dy brydferthwch. Llonydda ein teimladau, a chyfeiria hwy at y gariad. Llonydda'n hofne, a chofleidia ni yn dy hedd. Llonydda'r holl ferw sydd yno ni, a llanw'r munudau hyn â gras a gwefr addoli. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto'r wythnos hon. Gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Ychydig adnodau o'r ail bennod o lythyr cynta Pedr. Os am wneud daioni y byddwch yn dioddef, ac yn dygymod â hynny, dyna'r peth sy'n ganmoladwy gan Dduw. Canys i hyn y'ch galwyd, oherwydd dioddefodd Crist yntau er eich mwyn chwi, gan adael i chi esiampl i chi ganlyn yn ôl i draed ef. Yng ngeiriau'r Ysgrythur, ni wnaeth ef bechod, ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi'n ôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno'i hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Ef ei hun a ddygodd ein pechode yn i gorff ar y croesbren, er mwyn i ni ddarfod â'n pechode a byw i gyfiawnder. Trwy ei archoll ef y cawsoch iachâd. Oherwydd yr oeddech fel defaid ar ddisberod, ond yn awr, troesoch at fugail a gwarchodwr eich eneiniau. Siom fawr i Gymru gyfan yr wythnos hon oedd clywed am golli Dewi Pws. Wel, fel teyrnged i Dewi ac er cof amdano, gadewch i ni wrando ar Dewi yn canu yn awr, un o'r hen ffefrynnau, Y Mae Popeth yn Dda. Er garwed y gwyntoedd, er dued yn hen, Er amled y tonnau, orchuddiant fy mhen, Cynhyrfed y moroedd, terfysged y byd. Yr Iesu yw arglwydd y cyfan i gyd. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda. A'r Iesu'n fy ngharu, mae popeth yn dda. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda. A'r Iesu'n fy ngharu, mae popeth yn dda. Os dirgel ragluniaeth ddwg angau i'm cwrdd, a chymryd fy ffrindiau a nwyla fi ffwrdd, am gadael fy hunan yn unig a thlawd. Bydd Iesu yn aros yn geidwad a brawd. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, a'r Iesu'n fy ngharu. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, a'r Iesu'n fy ngharu. Mae popeth yn dda. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, A'r Iesu'n fy ngharu. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, A'r Iesu'n fy ngharu, mae popeth yn dda. Pan ddof yn y diwedd at derfyn y daith, a glyn cysgod angau yn dywyll amaeth, yn nyfroedd yr afon fy nghynnal yma, a dwedaf fan honno fod popeth yn dda. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, a'r Iesu'n fy ngharu. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, a'r Iesu'n fy ngharu. Mae popeth yn dda. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, a'r Iesu'n fy ngharu. Mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, mae popeth yn dda, a'r Iesu'n fy ngharu. Mae popeth yn dda, a'r Iesu'n fy ngharu. Mae popeth yn dda. Wel, croeso nôl i bawb wedi'r toriad dros yr ha. Mae'n hyfryd i fod yn eich cwmni chi unwaith eto. Fi o'n i'n ffodus iawn o gael y cyfle i ymweld â'r Alban yn ystod mis Awst ar ôl y Steddfod. Mae 'di bod yn ddymuniad gen i ers blynyddoedd i fynd ar daith drwy ucheldir yr Alban, yr Highlands, Glen Coe, draw i Fort William, ac yna gyrru i'r gogledd a chroesi'r bont i Ynys Skye. Eleni amdani felly, a ches i ddim ond siomi. Roedd y golygfeydd yn odidog, ein cyd-Geltiaid yn hynod o gyfeillgar, a'r croeso ym mhob man yn un cynnes iawn. Mae llawer o hanes a chwedloniaeth yn perthyn i Ynys Skye, ac mi roedd crwydro'r ynys yn brofiad cofiadwy iawn. A mae hanes Cristnogaeth ar yr ynys yn hynod o ddiddorol hefyd, ond ewn ni ddim ar ôl hynny nawr. Wi am gyfeirio at le bych o'r enw yn y Gaeleg, An Leth Allt, sy'n golygu ardal sy wedi rhannu yn ddwy. A dyma un o'r teithiau cerdded bues i'n ei dilyn ger llaw rhaeadr prydferth iawn. A dweud y gwir, mae'r rhaeadre sy gyda ni yma yng Nghymru cystal, os nad yn well, na'r rhaeadre sydd ar Ynys Skye. Jyst eu bod nhw'n well na ni am dynnu sylw atyn nhw. Wrth gerdded yn yr ardal hon, dyma basio'r garreg hon a osodwyd yno gan y bobl leol pan agorwyd y llwybr cerdded. Ac ar y garreg mae olion trad yn y sment. Ac mae'r olion trad i gyd yn wahanol. Rhai olion yn draed mawr ac eraill yn draed yn llai. Olion traed oedolion ac olion trad plant hefyd. Olion trad oedd yn perthyn i genedlaethau gwahanol, a geiriau wedi naddu yn y graig gerllaw, A landscape of activity through countless generations. Olion traed pob cenhedlaeth. Ac i ni gyd yn cerdded yn ôl trad rhywun, ond i ni? Oedd 'na ddywediad yn ein hardal ni gatre, os oedd rhywun wedi marw, rhywun oedd wedi dylanwadu'n fawr ar eraill, fydde pobl yn dweud ei fod e wedi cerdded yn drwm. A 'na chi berson oedd wedi cerdded yn drwm, bydden nhw'n dweud. Ac wedi gadael i ôl ar fywydau eraill ac ar fywyd cymuned hefyd. Oedd e 'di cerdded yn drwm. Ac fe allwn ni feddwl am sawl un sy 'di cerdded yn drwm. Pobl sy 'di gadael ôl i traed, pobl sy 'di dylanwadu ar hyd y cenedlaethau. Ac o'n i'n meddwl bod hwnnw'n syniad ardderchog ac yn thema awgrymog iawn ar gyfer pregeth. A landscape of activity through countless generations. Olion traed. Oes cyfeiriad at olion traed yn y Beibl, tybed? Wel, oes. Yn y Testament Newydd, yn yr ail bennod o lythyr cynta Pedr, a dyma'r adnod, Dioddefodd Crist yntau er eich mwyn chwi, gan adael i chwi esiampl i chi ganlyn ôl ei draed ef, i chi ganlyn ôl ei draed ef. Mae'r gair canlyn yn adnod hon yn dod o'r gair Groeg epak oloutheo. Ac os rhannwn ni'r gair yn ddwy, epi sy'n golygu ar ôl ac akalotheo sy'n golygu dilyn, 'Y ni'n cael y term 'dilyn ar ôl', neu mae gyda ni gwell gair o lawer yn y Gymraeg yn does, sef canlyn. Ac mae'r gair yn golygu mwy na chanlyn mewn gwirionedd. Mae'r gair yn golygu efelychu, hynny yw, gwneud yr un peth ac mae'r person arall yn ei wneud. Mae'n disgrifio person sydd wedi ymrwymo'n llwyr i fyw drwy efelychu bywyd person arall. Yr hyn mae'r adnod hon gan Pedr yn ein hannog ni i wneud felly yw ymrwymo'n llwyr i efelychu Iesu Grist. Galwad gan Dduw yw i bob yr un ohonon ni, galwad i ddilyn Iesu, i ddilyn ac i gerdded yn ôl troed Iesu, i fyw fel Iesu. Ond mae Pedr yn mynd yn ei flaen hefyd ac mae e'n defnyddio gair arall i ddangos yn union pa mor agos i ni fod i efelychu Iesu. Gan adael i chwi esiampl i chi, medde fe, ganlyn ôl i draed ef. Mor agos â hynny, cofiwch. Dilyn ôl i draed ef. Cerdded yn ei steps e. Mae'r gair steps yn Saesneg yn dod o air Groeg arall, sef ichnos. Gair sydd yn agosach at y Gymraeg na'r Saesneg, sef ôl i draed, footprints. A dyna beth yw ystyr ichos. Dychmygwch gerdded ar hyd y tywod y tu ôl i rywun, a'ch bod chi'n trial gosod eich trad chi yn ôl trad y person sydd wedi cerdded o'ch blaen chi. Dyw e ddim wastad yn beth hawdd i'w wneud. Falle bod coesyn hirach na chi gan y person sydd o'ch blaen chi. Falle bod i gamau fe'n fwy. Bod angen ymdrech fawr i chi roi'ch traed yn ôl i draed e. Wel, mae Duw yn ein galw ni i rhoi'n trad ni yn ôl trad gwerthfawr Iesu Grist. Ac mae cerdded yn ôl trad Iesu yn golygu dilyn y ffordd e ym mhob amgylchiad. Ac fel unrhyw blentyn bach sy'n dysgu cerdded am y tro cynta, mae Duw yn ein galw ni hefyd i ddysgu shwt i gerdded yn ôl traed Iesu. Oherwydd mae ei gamau fe'n sicr yn fwy na'n camau ni. Mae safonau fe, mae esiampl e, mae ffordd e o fyw. Mae faddeuant e yn ymddangos yn fwy na'r lefel yr ydyn ni fel arfer yn ei cherdded. Ac fel plentyn bach yn dilyn ôl trod i dad yn y tywod, i ni'n cael ein galw i gymryd naid o bryd i'w gilydd, o un cam i'r llall, nes y byddwn ni 'di dysgu cerdded yr un cyflymder â'r camau y mae e wedi gosod ar gyfer ein byd ni. Roedd hyn siŵr o fod yn gysur mawr i'r dilynwyr cynnar, ond nhw 'di dioddef yn enbyd wrth law'r awdurdodau Rufeinig. Wrth ddilyn ôl troed Iesu, oedd e'n haws iddyn nhw ddeall yr hyn oedd yn iawn i'w wneud. Oedd e'n haws iddyn nhw ddeall beth oedd yn iawn i'w ddweud a beth oedd yn iawn ddim i'w ddweud. Wrth ddilyn troed Iesu, o'n nhw'n gwybod shwt i ymddwyn ac yn y blaen. Roedd ôl trod Iesu yno'n glir yn y pedair efengyl. Yr unig beth oedd rhaid iddyn nhw wneud oedd i darllen nhw, a'i deall, a'i dilyn. Ac wrth i ni feddwl am y camau a gymrodd Iesu, prin bod yr un cymeriad arall yn y Testament Newydd ar ei hyd wedi cael ei drin mor wael ag e. Fe boerwyd arno gan y milwyr. Fe chwerthynwyd ar ei ben gan yr arweinwyr crefyddol. Fe gafodd ei fradychu gan un o'i ddisgyblion. Ond, fe barhaodd Iesu i gerdded ymlaen mewn camau o gariad ac o gyfiawnder ac o maddeuant. Fe osododd Iesu esiampl i ni o'r ffordd y ddylsen ni ymateb pan fyddwn ni'n dod wyneb yn wyneb â sefyllfaoedd sydd yn ein herio ni, a sefyllfaoedd sydd y tu hwnt i'n rheolaeth ni. Pan bo angyfiawnder, mae'n holl bwysig ein bod ni'n cofio am yr esiampl a osodwyd i ni gan Iesu a dilyn ôl i dro de. Unwaith yr ydyn ni'n dod o hyd i olion i draed e, fe allwn ni gamu ymlaen trwy ei dilyn i fywyd o ffydd. Gyda'r olion hynny yn dangos y ffordd i ni, fe fydd ei eiriau ef yn dod yn eiriau i ni, ei agwedd ef yn meddiannu ni, ei gerddediad ef yn rhoi cyfeiriad i'n camau ni hefyd. Gosododd Iesu esiampl i ni sut i fyw. Fe gerddodd e mewn ysbryd a gwirionedd, fe ddibynnodd yn llwyr ar ei Dad nefol. Fe gafodd ei gyfarwyddo a'i arwen ym mhob peth gan yr Ysbryd Glân. Ac fe ddioddefodd e ar y groes er ein mwyn ni, ac nid er mwyn ei hunan. Nid er i fwyn ei hunan y daeth i lawr o'r ne. Ei rhoi ei hun yn aberth dros eraill wnaeth e fe. Mae Iesu'n enghraifft berffaith i ni efelychu mewn meddwl, mewn geiriau, mewn agwedd ac mewn gweithredoedd. Oedd e'n amyneddgar mewn adegau anodd. Oedd e wedi ymrwymo'n llwyr i weddi. Oedd e'n llawn gras a gwirionedd. Oedd e'n ostyngedig a di-gŵyn hyd angau. Gadewch i ni ymdrechu i ddilyn ôl i droed e. Wi'n gwybod y byddwn ni'n syrthio'n brin iawn o'i ganlyn e'n iawn, ond gadewch i ni drio'n gore. Fedrwn ni fyth a'i wneud e yn ein nerth ein hunain, ond yn nerth Duw yn unig. Ac o gael ein dylanwadu gan Ysbryd Duw, fe fydd hi'n bosibl i ni gerdded ymlaen. A dyna fendith yw dilyn ôl trod Iesu achos mae'n golygu nad oes rhaid i ni witho'r ffordd mas ein hunain. Dim ond i ddilyn e 'sdyn ni'n neud. Camu ymlaen mewn ffydd, a chadw lan gyda chyflymder cerddediad Iesu. Bras gamu ymlaen drwy bob her gan ddilyn ôl i drad ef. Meddai Pedr, Dioddefodd Crist yntau er eich mwyn chwi, gan adael i chwi esiampl i chi ganlyn ôl i draed ef. Arglwydd Iesu, dysg i'm gerdded drwy y byd yn ôl dy droed. Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di erioed. Mae yn ole, ond cael gweld dy wyneb di. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd. Edrych arnon ni nawr o Dduw wrth i ni droi atat mewn gweddi yn ystod yr oedfa hon. Diolch i ti o Dduw ein Tad am yr oedfa ac am gyfle i addoli gyda'n gilydd pa le bynnag i ni a beth bynnag i ni'n neud ar hyn o bryd. Diolch i ti am y cyfrwn ryfeddol hwn sydd yn ein dwyn ni ynghyd yn un yno ti. Diolch Arglwydd am y cwlwm sydd yn ein clymu ni ynghyd yn dy gariad drwy ein berthynas â Iesu Grist. Clyma ni'n un o Dduw, dyna'n gweddi ni y bore hwn wrth i ni blygu gyda fron di mewn gweddi. Arglwydd, mae'r wythnosau diwetha yma wedi bod yn wythnosau o bobl yn crwydro i bob man. A bellach Arglwydd, mae'n gychwyn tymor newydd yn ein hanes ni fel eglwysi. Ac i ni'n dymuno Dad nefol am dy fendith ar y tymor newydd hwn. Ac yn diolch i ti hefyd am dy ofal di ohono ni dros wythnosau'r haf. Ac wrth i ni wynebu'r tymor newydd hwn, Arglwydd, i ni'n gweddio a bydd y pob peth y byddwn ni'n gwneud yn gymeradwy yn dy olwg di ac yn fendith i ni hefyd. Diolch i ti Arglwydd mai Duw wyt ti sydd yn cynnig cyfleoedd newydd i ni drwy'r amser. Ac wrth i'r drysau agor o'n blaen ni, helpa ni Arglwydd i gael yr hyder i gamu drwyddynt ac i gofleidio bob cyfle newydd a ddaw i'n rhan ni. Arglwydd, i ni'n cofio am bawb yn ein byd ni nad sydd wedi mwynhau'r haf cystel â ni, falle. I ni'n cofio am bawb arglwydd sydd yn dioddef o ganlyniad i ormes a rhyfel yn ein byd ni. I ni'n gweddio dros bawb o Dduw ein Tad sydd yn galaru ac yn hiraethu am anwyliaid, rhai ohonyn nhw'n agos ato ni, eraill nad yw eu henwau'n hysbys i ni, ond eto, i ni'n cofio amdanyn nhw mewn gweddi. I ni'n cofio Arglwydd am bawb sydd wedi cael ei effeithio gan drychinebau o bob math yn ystod y cyfnod dwetha hyn. Ac yn gweddio, Dad nefol, y fyddi di yn agos at y teuluoedd yn eu galar. Ac yn agos hefyd at bawb sydd yn hwynebu y oriau'r dwyrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. O Dad nefol, tyn ni yn nes at Iesu Grist a chymorth ni i fod yn deyrngar iddo fe. Ac wrth i Iesu gerdded o'n blaen ni a gadael i ddylanwad, helpa ni o Dad nefol i afel yn y dylanwad hwnnw ac i gamu yn ôl traed Iesu Grist. Oherwydd wrth i ni wneud hynny, ni'n gwybod i ba gyfeiriad i ni'n mynd, Arglwydd. Wrth i ni ddilyn Iesu, i ni'n gwybod y byddwn ni'n cerdded i'r cyfeiriad cywir. I ni'n gwybod y bydd Iesu yn ein cymorth ni i ateb i sefyllfaoedd gwahanol yn ein byd ni. Yn ein cynorthwyo ni hefyd i ddod o hyd i'r geiriau iawn. Yn ein cynorthwyo ni hefyd Arglwydd wrth iddo fe ddwysbigo ein cydwybod ni i ymateb yn bositif i anghenion ein pobl ni. Helpa ni o Dad nefol wrth i ni gamu ymlaen yn hyderus, i gamu ymlaen yn ymwybodol o'r cyfeiriad ac i gamu ymlaen hefyd gan wybod o Dad nefol nad cerdded ar ein pen ein hunain i ni'n gwneud. Ac wrth i ni gofio am yr olion traed yn y tywod, fe gofiwn ni am y gerdd hyfryd hon o Arglwydd, lle'r oedd 'na ddau set o olion traed, ac yna'n sydyn dim ond un. A Duw yn troi ac yn dweud, bryd hynny, yr oeddwn i yn dy gario di. Diolch Arglwydd, dy fod ti'n Dduw sydd yn ein cario ni, yn ein cynorthwyo ni, yn ein cefnogi ni. Pa beth bynnag yw'r tywydd, pa beth bynnag yw'n hamgylchiadau. Diolch mai Duw fel'na wyt ti. Arglwydd Iesu, felly, dysg i'm gerdded drwy y byd yn ôl dy drod. Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di eriôd. Mae yn olau, ond cael gweld dy wyneb di. Derbyn ein diolch felly o Dad nefol, a maddau i ni hefyd, bob bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. A'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas a gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Daro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, Fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.